Welcome to my YouTube channel. Silo ngolu ukum gítok dakku. So, party dorung amda ukum bé. Prothom prothom pé sé no pakkang cycle sokké. Silo jatra obo jen beya jen paisu mane ukum bo okolai ngoluk bakli démé topak amna le eson. Tik kato ba. Orokké datai bí. Kubo. Duglen nak dak kubo. Cycle lokké seno pakkang. Supai kang kubo. চাইকেলটো ইয়াতে থৈ যাওক। ঘৰৰ পৰা আহোচোন। পাৰ্টি এখন খাইছে, খাই আহোঁ। পাৰ্টি এটা আৰু। এইখন নিনো, এইফালে লগৰ এটাৰ লগত যামগৈ মানে। চলাব পাৰিলে চলাবি। হা? অ। আজি আহিমগৈ। Cycle ém létakbo. Supak tang gan lagi ekubo. Supak tang gan duk lagi. Aigo side ém pidak. Lamba 10 toka gil dungai. Sém ki kham? Sém okkom doi natai. কিবা এটা খাব লাগিব। 10 টকা। Sém kiba eta kham. Mane bike side ém pidak, dolu bosin mili ém pidak. Ngo atai bí duk lagida, oi. Ngo atai bí duk lagida. Édíl puyé kubo, édíl puyé kubo lagi ase. Mane party bém tolui rung kubo. Mane luyobo, tínamé dhonamé thopaiku. বহুত দিনৰ মূৰত apong ajoké tíl paiku. একদম excited আৰু dukunam sé. Tolek po para. Bro, কিমাননো? 30 টকীয়া। হে? 30 টকীয়া। 30 টকীয়া? ৰ'ব, ৰ'ব। कैसा मजा है यार। Korom awasa sama binak dopa to aro. 5 hours later. Lenda. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक नहीं हुई। toilet পাইছিলোঁ মানে। একদম পুৰা enjoy আৰু। Supak o, katang kan. Bisang kona magédé mala. Bisang kona magédé mala. Hah? Apiném, apong apin sé, apong tíra sudungku. Sé ngolu motor kula apong tíra sudung. Apong rokka sé bidu. Ekdom tungur jugal sambi gol dungku. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Bulum bipoyo, bostu dé. Bottanaka bipoyo nama. Odokké sé ataiké baiyé. Ataiké baiyé. Ataiké baiyé dé. Alak kumdungku. Kumpan tani dé sé. Moton dapuk dopo paro rok. 10 toka sé. Sikor dopo nam. Sikor dopo nam. Odokké sé bulum ngolu sim sirok sisan kona ngong. Édé sé Borolal dung. Ko sé kai dung lo ejona ko kai bilang. Édé bulu sisan kona ngong. Sodokké jon ko dé. Édé kaloi kona ngong abu. Bai kami no kom takan dé. Ha? ओ भाई, मारो, मुझे मारो, मारो, मुझे मारो। Sé ngolukké party ém dolung korang kili sé kapé onubhob dun acha dubi apa? Silo mabaru la. Aiko mabaru mandak silo bulu. Ekdom mane luyabong aru. Ekdom luyabong aru ngolu. Korang kili sé ekdom apong tira tira tinguram suka. Sé kadok apong ekdom luyabong aru. Ekdom luyabong. Ngok luyabong kadok apong. Ole, ole. Ekdom mane kai kan ngolu. Oke, tolok, tolok sai ko. Apong olokké katu lutok. Tension ma apa? Ngolu olokké view dogel ruai kotsa jaga sé. Apong kadok. Sé ísingém phuthi líktak. Sé odokké la buro bulu mona kuluda. Buro bulu telga gelang kona kangol lo. Oke, sé soni ko su sona degaiyé apong. Katu lutok, tension ma apa. Oke, sé bulu sisan kona ngong. Odokké lagi milo okkolo phone na. Tension ma apa, sé bulu kadok kabe kabe mojan kona ngong. Oke, sé. Kangkal lama pidung sém. Oke, dé bulu. Dé bulu. Hei, kona ngong. Te jangkel dekai pa. Ayayon kona ngong. Ayayon kona ngong. Kadok. Enger iyém kaine potolong gandem kaine kadok. Hello bulu. Potolong gandai ka. Katu lutok tension ma apa, skim ma apa, rokké su sonam dekai buluk sonam. Okson kali sé ngom baka kala pindorung kadok sé. Pindorung kadok. Bro, bro, baka kala pindorung. Ada, bro, bro, rokes, bro, bro, kan, bro, bro, kan, ada like bilang, comment bilang, subscribe bilang. Mo ada mo kira mo body bong. Apom tíla tíla tíkdungkai koiba katok kali. So rongdi apom duda. So apong ajak dudak sé. Katok apong, apong ajak dudak sé. Ajak tíla apong parak na sok. Ajak ko. Sok kaba jodi single ko dumílo ngok korok contact mola. Pipe. Sé kon ase? কিমান cute চাওক আপোনালোক। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? আপোনালোকে era populing namdé. Subar apa nang pema suru. Alak kau tu bara. Oh, sé konang kelu sore no tumen mílo besti ko arama ya. Ada. तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। Subar apa nang pema suru, guys. Kone party kelu sa sim pali sa poida function nu dak kangkap giyam dak. Odokké. So kai ngok video sém pali sa poida luina kané dumílo, Majuli sokké dumílo. Gílang, odokké ngok kangkisulang, odokké ngap poisa yat biya seko jakam lagi rak de. Tension ma apa. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Tension no, ngom contact bilai koné pa biye. Yamém sin lagimíl koné ko biye. Yamém lagimíl koné biye. Koné ngam yamém lagimíl ngo dung. Tension no, odokké tel du. Aina aina ko. Odokké koné tension ma apa. Ayo, odokké tension ma kade ludok. Odokké function kemílo function gílang. Odokké tolong function okkai. Ngoluk apo sukdung. Ode batta, batnam barang ngo batta ba apo sukdung. Mane apo dung. Oh, kak, kak, kak ba apo sukdung. Subak sa apo tup tuldu. Tumílo sé kadok apéng kap tiro kap okkai dakji. Kap kadok apéng kap lui dakji. Kap lui dakji kolang ngam apo tiram nak ding sara. Ele kolang gram mai pale. Ele. Sé kona sé bulu. Ele kolang ngam sarak so batoi. Apo tiram nak ding sarak. Okkole bulu. Edi kolang duni kadok. So, oke current kamal. Current kama amna apéng ama dirra dong sé. Current soling amdak sé bulu kolang kelu sé. Soling amdak. Kadok apéng kolang kelu sadik soling. Gukudi gukudi ambito. Gukudi gukudi ambito. Kada kadok kap kolang kelu soling la enekua korise. Apéng apéng maru pama mala kap soling la kolang kelu sé. Okay, eitu saok, tel ngom agling sané koné de. Di sornete. Okay, pale saok, kap kap kaim na kolang duji. Simarone. Aru konam dekhai tension ma apa. Aru konam dekhai. Sabul solila uruai dak soye tension ma apa apéng kade lutok. Sabul sobone. Sabul sobone, sabul sobone. Aru solam dekhai ya. Aru solam dekhai. Sabul sobone. Aru kai Kanada komna sabul ajau ko rest roi ase. Sabul sona kali ora sona laga ira. Sabul kadok. Pushpa pose birak be. Sém kadok Pushpa pose binne lendak. Odokké sém kadok. Odokké sém kadok. Sé ngo ataike baiye. Ngo ataike baiye sé. Gorom odokké line sing kamang kapiyene regama. Odokké sémpé irakbo. Odokké sé ngok bai. Ataike bai de. Odokké ngo yat parak kusinna tension noke. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Sé, pikom siyo men. Ngok leke mana mai de. Tension noka de. Mordu. Kaku motor apa? Ere kaku. Kaku motor apa ko bitang ngo. Tension no. Sabul kadok, eri kama ngolu koreng keluse. Eri kama sobam ni do. No kabil kama. No kabil kama. Busu kaya ku. O kala kadok, sé ngoluk porgulu kapé. Smart area gel gurun songkapé. Mane ngoluk aro ko Bihu dém mane jate সন্মান কৰিছে. Ere kadok kapé area gosé, eitu ege, eitu riye. O, eitu riye, eitu ege. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? আৰু এইটো চাওক, এইটো এগে, এইটো ৰিয়ে। আৰু এইফালে চাওক, চবতে দেখি পাব আপুনি এগেৰীয়া পিন্ধা। আৰু যদি কিবা ডাউট হৈছে কমেণ্ট কৰিব, আৰু ভিডিঅ'টো লাষ্টলৈকে চাই থাকিব আৰু কমেণ্ট কৰিব। আৰু কেনেকুৱা চেলফি মাৰি আছে চাওক, কেনেকুৱা ফটো মাৰি আছে চাওক, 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 মোবাইল চাওক। O, belum kadon lenma émna gengkam sullu. Kintu but moi lenmoda. Ara kona lenmoda sé patur kona bé ngokké baida. Kadok appíng. Kampon kalu gene de. Kadok. Sé ngokké baida photo marilu, sé ngokké baida. Sé ngokké baida photo marilu. Appíng kimba apa kadulu tok. Video interesting yadu. Sé kadok. Sé kango kadok, elém kadok, koneng o, koneng o, koneng o bé. Sé kaim lagi dang ne. Lagimíl potai liktok bé. Ngom contact lang o potai bipé. Ata ngosin tingros tak botu, pila utpat palon tu na. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Nolu, sé kosi de biya pen. Tani kene sang kinmai pen ngo ajau kaina pilo. Up, selfie marise. Katok selfie dém mari tok, selfie dém si mari tok ma. Karon ngo bottao ne. Binsong ngolukké Mumbaria mé mépomangan nang ngolu Shillong bolo mépomangan nang ngolu mélík bikubo. Silo dupoto. Odokké Shillong ngolu. Ngolu kangkanpé ngolukké Mumbaria mé Shillong ngolukké tíngge dogela. Mumbaria mé sisa ya mé mépomangan nang Shillong ngolukké Mising jitu ngolukké niti asile, niti adorshobilak tamale palon kori pelai Shillong ngolukké Bihu mélík dungku. Aru Shillong ngolu mépo, aru Shillong ngolukké Mumbaria mé doge tínggelai mépola purti moru. Bura burmang, aru ajon aru ma Shillong ngolukké dukum sugela ngolukké dum dum rupiang. Mosang ege gegela, ribi kasar gege ngolukké silo Bihu mélík dungku. Ngolu silo airum pora, aru silo kato. Ngolukké Mising ngolukké duluba, aru ngolu Mising niti niyom ngolukké sampo ngolukké bosore bosore ngolukké, proti bosore ngolukké Bihu palon da, proti bosore ngolukké Bohag ngolukké Bohagam sampo ngolukké unsuriam dongge gal using kai ngolukké Bihuam lerakko. Silo ngolukké sisa mumbura, sisa mope ngolukké silo kapé mépomangan la soruri, dum duma, lupeya, aru sisang, mosang ege gegela, aru ngolukké yame, galuang, pudge pudge la silo ngolukké, bukadam, songge songge ngolukké mépomangan ngolukké silo Bihuam mélík dungku, ngolukké kato, ngolukké ida supak ngolukké sisang opeya, sisa mumbur ngolukké dum dum lupe soman gela ka, soman dure, ngoluk Mising ya, sampo ngolukké proti bosore ngolukké palon da, proti bosore ngolukké sampo tamane, Bihu ngolu soda, silo kolok ngolukké Bihu, silo ngolukké last abo, silo ngolukké Bihu mélík dungku. Uruai do silo appíng ada Bihu sonam dém. Ngolukké last, ngolukké silo mumbur, ngolukké yame mili gela ngolukké uruai dubo, silo ngolukké kaya Bihu ngolu bidai dubo. Silo lokké sonam kídídém appíng. Supak ngolukké sodulung kapé sonam kato appíng. Kapé sodulung de. একদম ফূৰ্তি হৈ আছে মানে sola. Gan mane singer délé. Okkal party lokal gai. Arunachal songlo dukbak dukbak mi sol appíngé dung. Mane majolo aník tenna mane tini bor ané, eke bor ané kap yon míktan appíngé katok. Mane émpila dukbak dukbak dam da émpila appíngé galok pítbong sugal solo. Émpila appíngé solo, appíngé katon luto. Wala bolo kap solo appíngé katok mane ekdom phurti aru silok din so Bihu dorung émna silo bom na. Mane sém okkom done sém. Mane sé yamrung mane yamrung mane sé. Ki kono ki kono kate luto appíngé bikim baba. Iro kap Bihu mol luje. Sé ngolukké dulia dé. Ala niko. Ala keyo malik dé. Oke saul sone kele dé. Sone lo. Sé bulu soba saman konang kele dé. Kap sísang alang katok. Sé bulu ekdom handsome hoi ase. Era ai midak. Era ai midak kela konang kele sé. Kesa.